Nyob zoo phooj ywg, nyob zoo phooj ywg, mov twb tshuav na, kuv mus qab no na, tsib hlis na. Pab kwv tij na, kuv tus ko taw dawb no, tus no yog tus kwv tij kiag ntawm kuv tus ko taw dawb. Tus no mas nws ko taw dawb dub lawm. Tej zaum yuav muab lub npe hu ua Kav Dub no na, tus no, tus no hu Kav Dub. Thiab tus no tu thiab, tus no tu, tsib hlis na, phooj ywg. Daim clip no kuv yuav ua rau ib tug phooj ywg na, nws hais kuv tias nws pom tias kuv cov qaib cas kuv tu tau khov khov na yog. Cov me qaib no mas nws cus cus na. Nyob zoo no cov phooj ywg sab nraud tom qab na. Mas kuv yuav qhia kuv lub vib thi na, nyias muaj nyias qhov vib thi tu qaib na. Cia li kuv ib txwm tu qaib tau 30 tawm xyoo no los mus mas nyias mas nyias nyiam pub nyias, koj nyiam pub koj li cas los koj pub li ntawd. Ho kuv mas kuv ho pub txawv nej ib txhia na, nws ho pub li kuv thiab. Tsib hlis. Mas kuv vib thi tu qaib mas phooj ywg, kuv tu li no na. Thaum kuv tus me nyuam qaib muaj 2 hlis na yom, kuv puab ham puab ham ces kuv tus me nyuam qaib muaj 2 hlis ces kuv pub pob kws lub os. Kuv muab pob kws lub, cov pob kws lub na, xyov cov ham na, cov ham no mas yuav tsum yog cov ham uas Fab Kis hu ua finition na. Cov ham pub kom tus qaib loj na, tsis yog cov ham hmoov na. Me nyuam qaib 2 hlis xwb, me nyuam qaib daug kiag los xwb kuv tsis pub ham hmoov li os. Kuv pub cov ham uas ua rau tus qaib hlob zoo xwb na. Cov qaib, cov ham ua finition, finition no mas pub rau tus qaib loj kom kawg no na. Ces kuv pub cov ham ntawd daug kiag xwb ces kuv yeej pub cov ntawd xwb os. Kuv pub pub kom nws muaj 2 hlis ces loj zog tus me nyuam poj los los ntawd. Ces kuv pub pob kws lub na, kuv muab pob kws lub saw rau, muab piv tias kuv muab plaub khob a ham, ces kuv muab ob khob pob kws, cov pob kws lub coj los rau kuv cov me nyuam qaib noj. Ces kuv cov me nyuam qaib ntawd nws noj cov pob kws ntawd thiab nws noj ham sib sawv. Cov pob kws lub mas nws zoo tshaj pob kws zos os phooj ywg. Kuv qhia nej, raws li kuv paub kuv experience na, pob kws lub mas nws yuav ua rau koj tus qaib txha khov na, txha loj na. Ho pob kws zos mas nws noj mus ces nkaus cov niag a ham xwb ces nws cov pob txha tsis pib tawv na, nws tawv thiab tawv tsis heev na. Ok, cov pob kws lub mas nws muaj protein ces nws yuav koj tus qaib ceg khov, nws tsis peem peem lag na. Ok, cov pob kws lub mas nws ua rau koj tus qaib ceg khov tuaj mus na. Nej yuav tsum muab pob kws lub saw rau nej cov qaib noj. Nej pub a ham li a ham xwb ces nej tus me nyuam qaib yuav peem peem lag na yom, ces nws yuav tsis khov li os. Koj ntsia tus poj no ne, kuv pub pob kws lub xwb na, nrog a ham na, nws twb khov mus no ne, tus me nyuam poj no na, muaj 1 hlis ntau xwb na, kuv tus poj qaib no. Twb los hais nyob zoo rau nej, nws hais tias kuv los hais nyob zoo rau nej hais tias kuv khov npaum no, vim kuv tus tswv pub kuv pob kws lub thiab muab a ham sib saw xwb. Ces yog li no mas cov phooj ywg, yog koj nyiam los koj pub pob kws lub li kuv na. Kuv cov no kuv pub pob kws lub thaum daug kiag xwb, 2 hlis ces kuv pub pob kws lub na. Ces saw a ham rau, cov ham me me lub lub, tej lub loj tsawv me me ntawd, tsis yog cov hmoov na, txhob pub cov hmoov os. Kuv mas kuv tsis pub hmoov qaib li os. Daug kiag xwb los kuv yeej tsis pub cov hmoov me nyuam qaib ntawd li os. Kuv pub pob kws lub thaum nws muaj 2 hlis phooj ywg, ces kuv pub a ham sib saw nrog rau, ces kuv tus qaib loj ces nws tsis zuav ceg. Ok, nws tsis zuav ceg, nws khov khov, nws txha loj loj, nws yuav txha tawv tuaj mus na. Ib txhia mas lawv tsis nyiam pub pob kws lub, tab sis nyob ntawm lawv na, kuv mas kuv ib txwm tu los ces kuv pub pob kws lub xwb. Cov thaum kuv sim pub cov kis hmoov ces kuv cov qaib nws tsis puv na yom, txha tsis loj, mus mus kev peem peem las na. Tus niam qaib cas nws hlob tsis zoo na yom. Thaum ub mas kuv muab pob kws lub, pob kws zos, tib saw tib si os. Tab sis kuv pom tau tias cas nws tsis noj pob kws lub no na yom. Thaum ntawd ces nws noj pob kws zos thiab xwb. Ces kuv cov qaib no nws thiaj li ua tsis khov. Ces kuv cov qaib ces kuv pub li ntawd na. Ces kuv pub li ntawd ces thaum tus me nyuam muaj 3 hlis ces kuv pub qhov aub. Kuv yuav qhov aub li kuv tus qaib no noj ces nws ceg khov khov na phooj ywg. Nyuam qaib no 3 hlis xwb lawm, tej tus mas nws noj heev li na, tej tus tsis noj ces koj muab yuam nws noj no na. Ces qhov aub no mas phooj ywg, kuv twb hais rau kuv daim clip tias qhov aub mas thib ib kiag na. Kuv yuav ob hom, hom no thiab. Tab sis cov no mas yog qaib nyuj, koj pub nqaij qaib na, yog muaj nqaij nyuj thiab nqaij ntses ces yuav nqaij ntses thiab nqaij nyuj xwb na. Nws sib saw nrog zaub hnub no. Ok, ces tej lub luaj li no na. Ces koj pub kiag tus me nyuam qaib thaum tus me nyuam qaib muaj 3 hlis ntau ces koj tus me nyuam qaib khov khov na phooj ywg. Daim clip no kuv ua rau nej cov phooj ywg, tus pog phooj ywg hais tias nej ho nyiam, tej zaum koj paub tshaj kuv los haj yam zoo na. Yog koj tsis paub no los kev kawm. Ces kuv cov qaib ces kuv pub li ntawd na, cov kuv cov qaib twb khov khov, kuv cov qaib khov khov nws tsis peem las na yom. Nws hlob tuaj ces nws ces khov khov kawg. Ces kuv cov me nyuam qaib mas tam sim no muaj li 5 hlis no thiab 4 hlis, 5 hlis ces kuv pub li tu ib tug lau qaib ntaus li os. Kuv pub tej txiv hmab txiv ntoo li no na, kuv pub cov no na, rau nws noj na. Kuv pub ob lub peb lub rau nws noj. Kuv pub cov no, ho no na, ho no muaj txiv hmab txiv ntoo no nyob hauv. Ces kuv pub tej no rau kuv tus qaib. Ces kuv mam li pub qej, pub no, pub qe. Kuv cov me nyuam qaib no mas kuv pub qe zoo kom lawv loj zoo na. Me nyuam qaib no na, 5 hlis. Thaum nws muaj 4 hlis ces kuv pub qe, pub no, pub txiv tsawb, pub txiv hmab txiv ntoo rau nws noj. Ces tus me nyuam qaib no yuav khov heev. Koj pub txiv lws suav rau noj, ces koj tus me nyuam qaib yuav noj txiv lws suav. Koj pub txiv tsawb rau noj. Ces koj pub qej rau noj. Txhua yam txhua tsav li los koj pub kom tus me nyuam qaib no nws khov khov no phooj ywg. Thaum nws muaj 4 hlis ces koj pub tej no li os. Sib sib haum heev na. Sib sib haum heev. Koj yuav tsum nyiam tus qaib hlub qaib mas koj thiaj pub tau tej yam kuv pub no na. Vim tias sib sib haum, koj pub los plaub tsib tug lau qaib no tib tas ib hnub lawm. Ces koj kev ntxuav kev pub zoo rau tus qaib noj, ces tus qaib khov khov phooj ywg. Ces tus qaib ces txhua yam nqaij liab tag li os. Kuv tus no 5 hlis qaib, tus no ces qaib qab tias peb lus, ib yam li nws tus kwv tij kav taw dawb. Tus no tas kuv muaj kav taw dub rau qhov tias nws dub na yom, dub liab na, kav taw liab los kav taw dub na. Ces kuv pub tshuaj rau noj, cov tshuaj no rau kom nws noj qab nyob zoo, vitamin na, kom tus qaib nws cub cub na yom. Peb kuv tus me nyuam qaib ntawd lawv xav xav ntsib nej thiab ne, es peb los, es peb los kom nej pom nws. Ces kuv pub txiv hmab txiv ntoo, pub no kuv tus me nyuam qaib, cov me nyuam qaib no twb khov. Kuv qhia nej na, sib sib hawm ho phooj ywg, sib sib hawm heev lauj. Tus qaib na tsis ua si lauj. Kuv tus me nyuam qaib no khov tiag tiag, ntaus ntsov rig xwb, qaib laus tsis ntshai tus li na. 5 hlis qaib xwb lauj. Nej puas tau pom cov qaib 5 hlis ntaus cov qaib laus mas tsawg tsawg tus xwb na. Kuv cov qaib 5 hlis no ntaus xav ntaus cov qaib laus tag tus lawm. Ces pub dos rau noj, pub dos rau noj, Nws yuav ua rau koj tus qaib txhob muaj mob muaj nkeeg. Nws yuav ua rau koj tus qaib cuv cuv khov. Nej pom kuv tus los los ntawd, tus no muaj 3 hlis ntau na. Pub dos rau noj, ok. Pub dos rau noj kom tus qaib nws txhob muaj mob muaj nkeeg, kom nws noj qab nyob zoo. Neb kuv tus me nyuam qaib no nws xav los pom nej no phooj ywg. Tus no 3 hlis ntau na. Tsis ntev no yuav muab cais os tus no. Tsis tau muaj rooj, tsis muaj rooj ces thiaj li tsis cais na, cais cov yus xaiv ua ntej. Ok, ces kuv rov hais dua na, yog tias koj nyiam li kuv nyiam no ces tau me nyuam qaib muab daug kiag los xwb, koj mus yuav cov ham, txhob yuav cov ham hmoov, cov ham lub thiab cov me me na, tej lub me me na loj zog cov ham hmoov na. Ces koj pub kom nws muaj 2 hlis, tom qab tus me nyuam qaib muaj 2 hlis ces koj mam li muab saw pob kws, cov pob kws lub rau hauv, pob kws lub nrog rau nws noj, ces nws mam noj mus li os. Thaum nws noj ces pob kws lub mus ua rau nws cov nqaij cov txha khov, muaj ham saw thiab tab sis mas nws cov pob txha no pib khov na. Qhov no pub nws ham hmoov li ham hmoov thiab nrog ua me ntsis pob kws zom xwb ces nej cov qaib pob txha tsis khov na phooj ywg. Ok, qhov no mas kuv twb test los lawm, kuv twb sim los mus kuv paub zoo heev. Ces kuv twb qhia nej na, yog kuv paub kuv qhia nej, yog kuv tsis paub ces kuv tsis pom qab piav, tsis pom qab qhia nej na. Tus no tab tom twb ntes, tus no mas tas lub hlis no ces lawv pab kwv tij muaj 6 hlis na. Cov me nyuam qaib no na, nej puas pom cov me nyuam qaib tsheb li no ntau cov qaib laus mas, nws tsis ntshai tus qaib laus li os, tus qaib no, cov qaib laus no nws tsis ntshai li na, kib peb leeg ntaus xwb os. Nws yuav ntaus tsis tau yeej lawm tab sis mas nws tsis ntshai no, nws siab tawv tawv na. Cov me nyuam qaib tsheb li no feem ntau ces ib co koj tsis txawj tu ces tawv tab caus os. Tsis kam ntaus na, tsis kam xub na. Es kuv qhia no rau cov phooj ywg hais tias, koj tus phooj ywg koj xav nug txog ces kuv qhia koj ntawd rau ntawm koj, li no koj paub yog koj tus pom pub zoo. Thaum nws muaj 4 hlis ces pub no zoo rau koj tus me nyuam qaib noj. Siv sij hawm, siv sij hawm phooj ywg. Yog koj tsis muaj coob, koj muaj 17 tus lau qaib no xwb ces koj tu tau mas. Yog koj muaj ib rooj koj xaiv, me liab khiav lawm koj mas ces koj peb los xauj koj lawm, hnub rau kuv mam thaij koj. Nyuam qhuav 3 hlis ntau xwb koj txhob tseem los kov kov ub koj no koj xav noj los mas tu koj tom qab. Es qhia no rau phooj ywg na, phooj ywg, qhia no rau koj thiab me nyuam qaib no yuav tau muab ntxuav tas li na. Thaum nws muaj 3 hlis ntau ces yuav tau muab ntxuav tas li os, ntxuav zoo, muab nws so zoo. Yog tshav ntuj sov sov ces so kom zoo zoo na, koj tus qaib thiaj khov na. Ok, koj tus qaib thiaj khov. Koj haj yam ntxuav mas koj tus qaib haj yam khov. Nej li ntawd na, qaib na, thiab nws xub qaib os. Es qhia li ntawd xwb phooj ywg. Qhia no rau koj, yog koj ho puas pom no los daim clip no yog qhia rau peb cov phooj ywg sawv daws tias kev tu qaib nyias txawj txawj nyias lawm, tab sis raws li kuv tu ces kuv tu li ntawd xwb. Kuv tu li no xwb ces kuv cov me nyuam qaib yeej khov khov kawg na. Nws loj tuaj ces nws khov khov na, nws txha tawv tuaj. Ces cov kuv pub pob kws lub zoo rau nws noj thaum nws muaj 2 hlis xwb. Ces kuv cov qaib mas kuv nyiam li ntawd kom nws txhob peem peem las, cov pob txha tawv, ces tus qaib mam mam loj tuaj. Yog koj pub ham xwb ces tus qaib yeej loj zoo mas, tiam sis koj tus qaib tsis khov phooj ywg, pob txha nyias nyias, pob txha mos mos na yom, ces koj tus qaib nws tsis khov, nws ntaus ces pooj pooj xwb, nws ntaus ces cuag li tus qaib peem las xwb na yom. Ces kuv cov qaib no mas khov kawg kiag na, khov kawg. 2 hlis xwb pub pob kws, koj pub pob kws rau noj nrog ham. Pob kws hmoov tsis pub, ham hmoov tsis pub, pub kiag cov ham es loj zog cov hmoov ntawd xwb. Ces koj cov qaib nws loj zoo, nws khov zoo. Muaj peb hlis cov khob pub kiag qhov aub rau noj. Qhov aub noj ces lawv khov khov, qhov aub mas nws ua rau tus qaib khov khov na, txhab khov na. Thiab tus qaib nws hlob zoo heev. Qhia peb li ntawd cov phooj ywg, qhia mus qhia los qhov qub xwb, txhob xav li cas na. Yog koj nyiam los ho kawm, yam tsis nyiam los tso tseg, ua li koj paub. Ntshe nyiam thiab na yom, ntshe nyiam thiab nyiam paub paub nyiam thiab ces qhov no ces kuv thiaj li ua daim no zoo no xwb, daim clip no rau koj, rau cov phooj ywg tuaj pom, txhob xav li cas na. Tej zaum nej keej tshaj kuv phooj ywg, txhawb koj na, koj keej tshaj kuv los kuv txhawb koj. Yam koj ho tsis paub no los ho kawm thiab, yam kuv tsis paub los kuv kawm ntawm nej thiab no. Rau peb mas ua neeg nyob peb tsis perfect na yom, peb yeej paub tsis tag na. Peb paub tag los yeej tshuav ib yam ob yam peb tsis paub no, ces peb yuav tau kawm tas li. Qhib yus lub siab, txo hwj chim yus thiaj kawm tau. Yam zoo yus khaws cia, yam tsis zoo yus ho tso tseg. Ok, yam twg pab tau yus siv yam ntawd. Yam kuv pub li no tej zaum koj tsis nyiam los tsis ua li cas. Ok, pub li koj pub los yeej zoo, yuav siv sij hawm ntev zog xwb. Tus me nyuam qaib tsis yooj yim, tus me nyuam qaib tsum siab ntev ntev no phooj ywg, siab ntev siab loj siab dawb siab zoo, hlub koj cov qaib tiag tiag, koj cov qaib thiaj dhau los phem rau koj na. Txawm tsis tas tus los muab piv tias 10 tus xwb koj muab peb tug keej yeej nyob rau hauv tib zoo siab na. Ok, nyob rau 10 tus qaib na, es koj muab peb tug keej keej xwb koj tib zoo siab na. Ok, qhia li ntawd phooj ywg, li ntawd na, ces peb sib ntsib dua daim clip. Nyob zoo phooj ywg, yam twg paub los ho qhia tuaj, yam twg tsis paub los peb sib tso kawm ua ke na. Ok, tus no ntshe kuv yuav muab hu Kav Dub los rau qhov tias nws tus kwv tij mas kuv hu Kav Dawb na. Kav Taw Dawb, tus no Kav Taw Liab los tau, rau qhov tias nws liab dub na tus no na. Ok, ntau zoo kawg na, pom me me thaum me nyuam qaib muaj 3 hlis os. Tos kom nws muaj 6 hlis ces yuav pib ntag na, yuav pib nws tso dhia na, ua rog no me ntsis na, tso tias niaj hnub tib hnub tu ne, tu zoo no khov kho mas koj mam xob na. Nyuam qaib mas koj tu khov kho koj mam xob no, koj xob ces koj xob ob daim tsib daim ntawd na. Ok, li ntawd phooj ywg mov thiab tshua nyob zoo sab ntuj tom ko, peb mam sib ntsib dua daim clip. Txawm hais tau tom ntej tom qab xwb los yam twg zoo khaws siv, yam twg tsis zoo los tso tseg. Ok, nyob zoo cov phooj ywg mov thiab tshua, cov peb cov phooj ywg nyiam nyiam qaib. Ok, li ntawd na, bye. Nyuam qaib 7 hlis.